Herkese selamlar Volkan Müzik'ten. Korg Chrome klavye almıştım kendime. Orkestrasyon işlerde hafif taşınabilir ve kullanışlı bir alet olsun diye. Chrome üzerine çok fazla çalışma olmadığını gördüm. Kendim bir şeyler yapmaya çalıştım. İleride belki bu seti satacağım. İleride dedim çok yakın bir zamanda. Alet çabuk açılıyor. Kilosu çok hafif. Ben buna yavru Kronos diyorum şu anda. Ben size birkaç yaptığım seslerden göstereyim. Şu şekilde yaptım. Ben alayım ekranı gösterip. Şimdilik şu şekilde. Yarın bir gün bu şekilde bu dizayn değişebilir. Piyano koydum. Saksafon koydum. Klarnet koydum. Canon, Rhodes, gitar sample bir gitar koydum. Kendi gitarları hiç iyi değil. Zurna koydum. Şurada Kronos yaylılar, Kronos vari yaylılar. Kronos yaylı dediğimizde Kronos'ta çaldığında Kronos yaylı olur. Şimdi o sevdiğimiz Kronos soundlarının yaylılarına yapmaya çalıştım. Burada biraz elektro bağlama. Şimdi işaretliler, şu 3 nokta olanlar komalı. Arka sayfasında da komasızlar var. Mesela saksafon komalı, komasız. İşte klarnet komalı, komasız. Yaylı, komalı, şurada komasız mesela gibi. Yaptım bağlama komasız, komalı, bağlama komasız gibi. Şimdi birazcık ben bununla yaklaşık bir haftada falan, bir hafta bile sürmedi. Evde öyle oynarken, uğraşırken yaptığım şeyler. Bakalım bir gezeyim ben şeyleri, patchleri. İlk başa FM piyano koydum, bir şeyli böyle. Piyano ve FM koydum. Yani ilerli şu an şablonu oluşturdum. Temel sample'ları attım. Daha da değişiklikler olacak. Pitch bend'i aşağı çekince işte bu yumuşamalar veyahut da tremololar gibi olayları da koymaya çalışacağım ilerlerde. Şimdi bu komasız bir ikinci sayfaya geçip aynı hizada komalı mesela. Hemen bir arkasında aynı hizada. Böyle de Kronos'taki ve Nautilus'taki set list olayı gibi kullanmış oluyorsun o sayfada kalıp. Rhodes'umuz. Yani geçenlerde provada kullandım, gayet iyi geliyordu, dolu geliyordu. Kendi üzerindeki presetler biraz düşük kalıyor, bilginiz olsun. Gitar sample bir gitar. Petle şey yaptım, akordeon. Yaylı batı. Arap yaylı, yani Kronos vari dediğimiz yaylı. Bu batı yani komasız bir Kronos yaylı. Altında biraz. Bu biraz yüksek olmuş, onu ben düşürürüm. Provadayken herhalde aceleyle yazdığım bir ses. Elektro bağlama. Akordeon. Pet. Step bir ses. Şimdi direkt şeye geçeyim ben. Kronos yaylı olayını biraz çalalım.
Bunlar temel, daha çeşitlenecek, efektleri değişecek, daha baslı olacak, daha değişik şeyler olacak, yumuşağı olacak, sert olacak. Evet, flüt. Bunların hepsi varken en son bankalara da şeyleri attım ben. M3 sesleri var. Bulgar tarzı, Makedon tarzı sesler var. Onları attım. Yani 120'lere koydum. Onları da patchlere yerine koyacağım, şeylere, bankalarına koyacağım. F'de miydim? Tabii F'deydim. Yani 127 desem şöyle yapayım. 127 tamam. Yani bugün bir Kronos'ta alsan, Natulus'ta alsan, daha üst bir alet bile alsan, kullandığın sesler genel temel bu sesler. Komalı yazmadım şu an. Pitchpad'den yapıyorum komayı. Sadece fikir vermek için bu videoyu çekiyorum. Şöyle bir şeylere, kemanlara geleyim ben. 50'lerde de herhalde. Kaç aldım onları ben? Buralarda bir yerlerde. Komaları yapmadığım için dediğim gibi yani sadece fikir versin diye şu an çalıyorum. Evet. Daha detaylı videoları yarın öbür gün çekerim. Herkese müstahlı günler dilerim.